Кӗркунне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑра юхӑннӑ шкулсене тӗпрен юсамалли программа ӗҫлет. Кӗҫех 12 шкулта юсав ӗҫӗсем вӗҫленмелле. Ачасене тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентекенсен пӗлӳ тӗнчипе туслаштаракансен ҫурла уйӑхӗнчи конференцийӗ иртрӗ. Ҫивӗч ыйтусене уҫӑмлатрӗҫ, малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Ҫичӗ е ытларах ачаллӑ ҫемьесем пурӑнмалли условисене лайӑхлатма черетре тӑракансем хушма пулӑшупа усӑ кураяҫҫӗ. 31 ҫемье валли хыснара 180 миллион тенкӗ пӑхса хӑварӗҫ. Республикӑра наци проекчӗсем ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫур ҫулта регион шайӗнчи программӑсене пурнӑҫа кӗртме 7 миллиард тенкӗ яхӑн усӑ курнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан 2 миллиард тенкӗ ытларах тӑкакланӑ. Проект ӗҫӗ-хӗлӗн тата стратегиллӗ аталанӑвӗн канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче регионти проектсене мӗнле пурнӑҫланине тишкерчӗҫ. Чӑваш Республикинче 12 наци проекчӗ ӗҫлет. Вӗсемпе килӗшӳллӗн регион шайӗнчи 50 проект пурнӑҫланать. Тӗрлӗ тытӑмра пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем туса ирттермелле. Ӗҫ тухӑҫлӑхӗ, демографи, культура, цифрӑллӑ экономика тата ытти те. Ҫичӗ наци проекчӗ валли уйӑрнӑ укҫана ҫурри ытла ӗҫе янӑ. Ҫав вӑхӑтрах хӑрушсӑр тата паха ҫулсем, вӗрентӳ, туризм тата хӑнасене йышӑнмалли индустри, сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗсемпе хыснари укҫан 25-43 проценчӗпе ҫеҫ усӑ курнӑ. Чӑваш Республикин экономика министерстви регионти проектсене мӗнле шайра пурнӑҫланине тишкерсех тӑрать. Укҫана вӑхӑтра тӑкаклани, палӑртнине пурнӑҫлани, ӗҫсем мӗнле пыни ҫинчен халӑха каласа пани тата кӑтартусене лайӑхлатни кашни виҫӗ уйӑхра ултӑ критерипе пахалаҫҫӗ. Регион шайӗнчи проектсене пурнӑҫлама кӑҫал 20 миллиард тенкӗ ытларах уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче вырнаҫнӑ Раҫҫей малашлӑх ҫӗршывӗ центр ҫамрӑксене, предприяти ертӳҫисене, регионти влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене пӗр ҫӗре пӗрлештернӗ. Ҫакӑн евӗр компетенци центрӗсем ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче уҫӑлаҫҫӗ. Чӑваш Енре йӗркеленӗ лапам 54-мӗш. Ҫак центр республикӑри ачасене шкулта вӗреннӗ чухнех професси суйласа илме, килӗшекен ӗҫе алла илме пулӑшма тивӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫамрӑксене малашне те пултаруллӑ, хастар пулма, умма ҫирӗп тӗллевсем лартса вӗсене пурнӑҫлама ӑнӑҫу, сывлӑх сунчӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин комитечӗн ертӳҫи Анатолий Аксаков хӑть те мӗнле ӗҫе те юратса пурнӑҫламалла, ҫӗршыва юрӑхлӑ пархатарлӑ ӗҫсем тумалла терӗ. Раҫҫей малашлӑх ҫӗршывӗ лапама хутшӑнса ӗҫлени федераци шайӗнче пурнӑҫа кӗрекен проектсене кӗмелли ӑнӑҫлӑ мел. Вӗсенчен пӗри – ҫул ҫӳреврен те ытларах проект. Унпа килӗшӳллӗн Атӑлҫире пурӑнакан студентсем тӗрлӗ региона тухса ҫӳреҫҫӗ. Ҫак кунсенче вӗсем Чӑваш Енӗн пуян культурипе паллашӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн 23-25-мӗшӗсенче Чӑваш патшалӑх университетӗнчи компетенцисен центрӗнче студентсемпе пӗр хум ҫинче пуҫару иртет. Ҫак программӑпа вӗренсе тухакансене цифра сертификачӗпе чыслаҫҫӗ. Электронлӑ документ пулӑшнипе ӗҫ тупма ҫӑмӑлрах пулӗ. Раҫҫей малашлӑх ҫӗршывӗ лапамра 26 программа пурнӑҫланать. Вӗсем кашниех ҫамрӑксене усӑ кӳрессе шанаҫҫӗ ҫак тытӑма ертсе пыракансем. Хальхи вӑхӑтра Раҫҫейри 26 регионта компетенцисен 54 центрӗ уҫӑлнӑ. Кӑҫал тепӗр 20 центр йӗркелеме палӑртнӑ. Хурлӑхлӑ хыпар. Ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Шупашкар хула пуҫлӑхӗн Олег Кортуновӑн чӗри тапма чарӑннӑ. Вӑл 38 ҫулта пулнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӗллевлӗ, тӑрӑшуллӑ, ырӑ кӑмӑллӑ ҫын, мал курӑмлӑ ертӳҫӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑшӑн чунтан хурланнине пӗлтернӗ. Олег Игоревич 1984 ҫулхи ака уйӑхӗн 28-мӗшӗнче ҫуралнӑ. 2007 ҫулта Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн машиностроени факультетӗнчен вӗренсе тухнӑ. Хулари промышленноҫ предприятисенчи инженертан пуҫласа тӗп директор ҫумӗ шайне ҫитнӗ. 2015 ҫултанпа Шупашкар хула депутачӗн пухӑвӗнче тӑрӑшнӑ. 2020 ҫулта ӑна хула пуҫлӑхне суйланӑ, мӑшӑрӗпе пӗрле хӗр тата ывӑл ҫуратса ҫитӗнтернӗ. Олег Кортунова юлашки ҫула ҫурла уйӑхӗн 24-мӗшӗнче ӑсатаҫҫӗ. Унпа Яков Ухсай ячӗллӗ культура керменӗнче 11 сехетрен пуҫласа 12 сехет те 30 минутчен сывпуллашма пулать. Кӑҫал республикӑра ял хуҫалӑхӗнчи кӑтартусем самай лайӑхланнӑ. Вӑтам ӗҫ укҫи 15% ӳснӗ, 39 пин тенке ҫитнӗ ҫӗршыври вӑтам кӑтартуран та пысӑкрах ку. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура кӑҫалхи кӑрлач-утӑ уйӑхӗсенчи социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвне пӗтӗмлетрӗҫ. Пӗлтӗрхи ҫур ҫулпа танлаштарсан кӑҫал нумай енпе кӑтартусем пысӑкрах. Строительство ӗҫӗсем 34% ӳснӗ. Инвестицисен калӑпӑшӗ 15% хушӑннӑ. Ҫав вӑхӑтрах Раҫҫей шайӗнчи вӑтам кӑтарту 12%-па танлашать. Ҫур ҫулта тӗрлӗ ҫӑлкуҫран бюджета 30 миллиард ытла тенкӗ укҫа кӗнӗ. Республика хыснине килекен налук калӑпӑшӗ ӳснипе Чӑваш Ен Атӑлҫире 5-мӗш вырӑн йышӑнать. Шел, инфляци Раҫҫейри вӑтам шайран та кӑшт пысӑкрах – 11%. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла, хаксем тӗпрен илсен пуш уйӑхӗнче тӑруках хӑпарнӑ. Халӗ вара виҫҫӗмӗш уйӑх дефляци палӑрать. Промышленноҫ ниепле те тулли хӑватпа ӗҫлесе каймасть. Унӑн кӑтартӑвӗ пӗлтӗрхинчен 1,6% чакнӑ. Ҫапах отрасль алӑ уснӑн туйӑнмасть. АБС «Электро», Чӑваш агротехника, Промтрактор, Чӑваш кабель, Элара, ытти пӗрлешӳ производствӑна ӳстерсе пыраҫҫӗ. Патшалӑх парӑмӗ тата 2 миллиард тенкӗ пысӑкланнӑ. Ҫак Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш хулисенче ҫуртсем хӑпартма федераци хыснинчен кредит илнипе ҫыхӑннӑ. Ларура ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен ҫӗнӗ хваттерсене куҫарас ыйтӑва та хускатрӗҫ. Граждансене 2017 ҫулччен пурӑнма юрӑхсӑррисен шутне кӗртнӗ пӳртсенчен куҫармалли программӑпа республикӑра лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Ҫитес ҫул варринче ку ыйтӑва татма хатӗр. Пӗтӗмпе 24 ҫуртри 528 ҫынна куҫармалла. Шупашкар хулипе районӗнче ҫынсене ҫӗнӗ хваттерсемпе тивӗҫтермелли килӗшӳсене туса пӗтернӗ. Ытти районта та чӑрмав пулмалла мар. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Игорь Зверев. Ачаллӑ ҫемьесене республикӑра май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫалтан 7 е ытларах ачаллӑ ҫемьесем, пурӑнмалли условисене лайӑхлатма черетре тӑракансем хушма тӗревпе усӑ кураяҫҫӗ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев утӑ уйӑхӗнче хушу алӑ пуснӑччӗ. Унччен ку пулӑшупа 8 е ытларах ачаллӑ ашшӗ-амӑшӗ ҫеҫ усӑ кураятчӗ. Правительство ҫуртӗнчи ларура ҫак ыйтӑва та ҫӗклерӗҫ. Документа хатӗрленӗ чухне 7 е ытларах ачаллӑ ҫемьесем 19 пулнӑ. Анчах хушӑва пурнӑҫлама тытӑнсан кӗтмен ҫӗртен ҫакӑ палӑрать. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма пултаракан ҫемьесем ытларах та. Вӗсен хисепӗ 31 иккен. Ҫавна май вӗсене пурӑнмалли лаптӑкпа тивӗҫтермешкӗн укҫа та нумайрах кирлӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев муниципалитетсенче ӗҫлекенсен тимлӗрех пулмаллине, ҫакнашкал йӑнӑшсем чӑрмавсем кӳрсе пыни пирки каларӗ. Малашне кунашкал ҫемьесене кирлӗ шайра тата йӗркеллӗ шута илсе пымаллине палӑртрӗ. Нумай ачаллисем ытларах Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Кунта 12 сертификат хатӗрлемелле пулать. Етӗрне, Вӑрмар, Вӑрнар тата Патӑрьел районӗсенче 7 е ытларах ачаллисене икшер ҫемье шута илнӗ. 11 районта пӗрер ҫемье ҫак тӗревпе усӑ курмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Чӑваш Енри вӗрентӳ учрежденийӗсенче хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси тимлӗхре. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи терроризма хирӗҫ кӗрешессипе ӗҫлекен комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ачасене патриотла воспитани парас енӗпе пысӑк ӗҫсем туса ирттермелле, палӑртрӗ регион ертӳҫи Олег Николаев. Шкулсенче терроризмпа кӗрешес енӗпе профилактика кунӗсем йӗркелеме сӗнчӗ. Сӑмахран, малтанхи тапхӑрта уйӑхра пӗрре, кайран кварталта пӗрре ирттермелле. Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин республикӑри управленийӗн ертӳҫи Альберт Савинцев вӗрентӳ учрежденисенче хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерессипе ӗҫлекен яваплӑ ҫынсен пӗлӗвне ӳстермеллине каларӗ. Ача сачӗсемпе шкулсен те йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине асӑнчӗҫ пухӑннисем. Мӗнпур пӗлӳ учрежденисенче халӗ профилактика ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Терроризмпа хирӗҫ кӗрешессипе вӗрентӳ мероприятийӗсем ирттереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Павел Ритков. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗн тӗллевӗсене палӑртрӗҫ, иртнине пӗтӗмлетрӗҫ. Паян вӗрентӳ ӗҫченӗсен йӑлана кӗнӗ конференцие иртрӗ. Унта вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, тӗрлӗ экспертсем, ӗҫ ветеранӗсемпе влаҫ ҫыннисем хутшӑнчӗҫ. Кӑҫал тӗл пулӑва шкулсенче воспитани ӗҫне тӗрӗс йӗркелессине халалланӑ. Вӗрентӳ тытӑмӗнче чи ҫивӗччисенчен пӗри – кадр ыйтӑвӗ. Ҫулсеренех республикӑри шкулсенче тӗрлӗ предметпа пӗлӳ паракан 800 яхӑн учитель кирлӗ. Ҫак ыйтӑва татса парас тӗллевпе ытларах ӗҫлемеллине палӑртрӗ Чӑваш Енри вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров. Земство вӗрентекенӗ программа ку енӗпе улшӑнусем кӗртме май парать. Педагогика конференцине пухӑннисем вӗрентӗве ҫӗнӗлле йӗркелеме май паракан технологисене тишкерчӗҫ, вӗсемпе тухӑҫлӑ усӑ курмалли мелсене те сӳтсе яврӗҫ. Калӑпӑр, малашне шкулсенче директор канашлуҫисем пулӗҫ. Халь ӗнтӗ вӑл ҫӗнӗ должность, ҫавӑнпа эпир пилотлӑ регионсенчен пӗри, 45 регионтан пӗри Чӑваш Республики, ҫавӑнпа та ку ачасемпе ҫӗнӗлле. Хут ҫинче ӗҫлекен ҫын мар, чӗрӗлле ачасемпе хутшӑнура ӗҫлекен должность ӗнтӗ вӑл. Класс ертӳҫисене пулӑшаканни учительсемпе, администраципе пӗрле ҫакӑн пек кӗпер пулса тӑрать. Педагогсем ҫитӗнекен ӑрӑва паха пӗлӳ, пурнӑҫ хаклӑхӗсене вӗрентсе пынипе танах ачасен пултарулӑхне туптаса пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Тӗрлӗ ӑмӑртусенче малти вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Ӗҫне кура вара хисепӗ. Патӑрьел районӗнчи пӗрремӗш вӑтам шкул вӗрентекенӗ Раҫҫей Федерацийӗн ҫамрӑксемпе ачасене воспитани паракан хисеплӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫрӗ. Паллах, ҫакӑн пек конференцисем вӗсем пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пире ҫӗнӗлӗхсем параҫҫӗ, ҫӗнӗлӗхсем куратпӑр, пӗр-пӗринчен вӗренетпӗр, ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашатпӑр, тата малалла утма ӗмӗтсем ҫуралаҫҫӗ, плансем ҫуралаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта килме тивӗҫлӗ пулнӑшӑн эп питӗ хавас. Пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн чи малтанах, паллах, хампа юнашар ман йӗри-тавра ӗҫлекен, мана ертсе пыракан ертӳҫӗсене, мана вӗрентсе пыракан юлташсене, педагогсене и, паллах, ачасене. Ачасенчен питӗ нумай вӗренетпӗр, ачасенчен питӗ нумай илетпӗр. Пӗччен тумалли ӗҫ мар, пурте пӗрле ҫитӗнӳ тума пулать. Пухура вӗрентекенсене кулленхи ҫӑмӑл мар ӗҫӗшӗн тав турӗҫ. Кунта сӳтсе явнӑ ҫӗнӗлӗхсене тухӑҫлӑ та тӗллевлӗ усӑ курма сӗнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Георгий Кривошеин. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен пӗр эрне юлчӗ. Яваплӑ тапхӑра ашшӗ-амӑшӗпе ачасем ҫеҫ мар, шкулсем те хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш Енре 50% таран юхӑннӑ шкулсене тӗпрен юсамалли программа ӗҫлет. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне 12 шкулта строительство ӗҫӗсем вӗҫленмелле. Республикӑри вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров Шупашкарти 12-мӗш, 24-мӗш шкулсене ҫитсе пӗлӳ ҫурчӗсенчи лару-тӑрупа паллашрӗ. Кунта шӑпах юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Министр Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуршӑлти Андриян Николаев ячӗллӗ пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулти строительство ӗҫ-хӗлӗпе те кӑсӑкланчӗ. Шупашкарти 24-мӗш шкул юсав хыҫҫӑн палӑрмаллах улшӑннӑ. Хӑтлӑ та илемлӗ вӗренӳ ҫуртӗнче пӗлӳ пухма, аталанма, спортпа туслашма та меллӗ. Кӑҫал шкула тӗпрен юсаса ҫӗнетессипе калӑпӑшлӑ ӗҫсем пурнӑҫланӑ. Мӗн палӑртнине туса пӗтернипе пӗрех. Кӑҫалхи ҫул пирӗн ҫак фасад ӗҫӗсене турӗҫ, кровльӑна улӑштарчӗҫ, урайсене ҫӗнетрӗҫ, тӗрлӗрен видеонаблюденисем лартрӗҫ тата пожарнӑй сигнализацине ҫӗнӗ требованисемпе. Пирӗн шкул 1964 ҫулта лартнӑ. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, юлашки 30 ҫул хушшинче капитальный ремонт пулман. Майпен ремонтсем туса ирттерсе тӑнӑ, конечно, но тӗпрен юсаман ремонт пулман. Вӑл пире питӗ савӑнтарать. Халӑх та савӑннӑ, ачасем те савӑнаҫҫӗ, ашшӗ-амӑшсем те кӑмӑллӑ. Тӗп хулари 12-мӗш шкулта юсав ӗҫӗсем ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнченех пыраҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра строительсем вак-тӗвек ӗҫсене пурнӑҫлаҫҫӗ, ҫурт тулашне сӑрлаҫҫӗ, тирпей-илем кӗртессипе ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлӳ ҫурчӗ ачасене йышӑнма хатӗррипе пӗрех. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуршӑлти Андриян Николаев ячӗллӗ пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулта та строительсем хӗрсе кайса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче 230 ача пулать. Кашни ҫулах ача шучӗ ӳссе пырать. Ҫавӑнпа та пире ҫакӑн пек шкула тӗпрен ҫӗнетни питӗ вырӑнлӑ тесе шутлатпӑр. Пурӗ 62 миллион ҫурӑллӑх пӑхса тухнӑ ҫак ӗҫсене тума. Тепре ҫийӗнчен 9 миллион патне татах курӑнман ӗҫсене тума укҫа параҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах питӗ лайӑх ҫак программӑна лексессӗн, ҫӗнетмелле программӑна лексессӗн оборудовани ҫӗнни килет. Тепӗр 6 миллион ҫурӑлӑх. Подрядчик юсава ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне вӗҫлеме палӑртать. Ҫавӑнпа та тӗрӗслев комиссийӗ ӗҫлекенсен шутне ӳстерме йышӑннӑ. Строительсем икӗ сменӑпа канмалли кунсемсӗр ӗҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Михаил Солин. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.